Сәлеметсіндер ме 8-сінің оқушылары, бүгін біз 38 бен 42-ші бет аралығындағы жаттығуларды орындайтын боламыз. 38-ші бет, бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. Төртінші тапсырма. Төртінші тапсырманың жауабы. Бесінші тапсырма. Бесінші тапсырманың жауабы. Алтыншы тапсырма. Алтыншы тапсырманың жауабы. 39-шы бет. Бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. Төртінші тапсырма. Төртінші тапсырманың жауабы. Қырғыншы бет. Бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. Төртінші тапсырма. Төртінші тапсырманың жауабы. Бесінші тапсырма. Бесінші тапсырманың жауабы. Қырық бірінші бет. Бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. Төртінші тапсырма. Төртінші тапсырманың жауабы. Бесінші тапсырма. Бесінші тапсырманың жауабы. Қырық екінші бет. Бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. Төртінші тапсырма. Төртінші тапсырманың жауабы. Бесінші тапсырма. Бесінші тапсырманың жауабы. Алтыншы тапсырма. Алтыншы тапсырманың жауабы. Жетінші тапсырма. Жетінші тапсырманың жауабы.